Hæ, Guðrún Bergmann hér og velkomin í þáttinn minn. Ég ger eins og alltaf, bið þig að smetla á like og subscribe ef þú ert ánað með efnið hérna og ef það er einhverjar upplýsingar eða spurningar sem þið langar til að koma á framfæri, endilega settu það þá undir myndbandi þannig að ég geti skoðað það til dæmis fyrir næsta viðtal eða eitthvað þess aftar svo ég geti bætt við frekar upplýsingum. En gestur minn í dag er hann Rúnar Páll Gígja. Hann á og rekur verslun sem heitir Mamma veit best. Velkomin í þáttir, Rúnar. Takk fyrir það. Mér langar að spyrja, af hverju kallar verslunina Mamma veit best? Já, það er alltaf móðir jörð, Já, er eitt. Hún er móðir okkar allra. já, Og hún er svo sem að fæðir og gefur líf ásamt einmitt. náttúrulega sólinni. Já, Og svo náttúrulega var líka, oftast eru það konur sem að versla náttúrulega mest bætiefni. Þannig að það passar líka alveg vel við, sko. Konur eru meira svona meðvitaðar heilsun oftar heldur en karlmenn. já, Og, það er rétt, já. og eru oftast að láta kallarnir sinna taka hitt og þetta. Þeir segja bara já. Já, Það er líka það og svo taka náttúrulega, þetta. já. Og svo líka í hindúafræðinu þá er hinn guðlega móðir, hún er mjög hátt skrifuð, hún er alltaf bara það sem skapar allan alheiminn. Já, já. En nú er sko verslunin þín 15 ára. Já, Þannig að verslunin er raunverulega, já, hún var stofnuð 2012 en heildverslunin og fyrirtæki sjálft er 15 ára, já. já, ok. Þannig að 2012, já, þá erum við að tala 12 ár. Já, 13 ár. Verslunin er næstu í 13 ára en fyrirtæki sjálft er 15 ára. Já, þannig þú byrjar með heildverslun áður en þú opnar verslun. Já. Hvað dreif þig af stað? Og ég rak heilsuguna Njálsgötu fyrir vinn minn í nokkur ár. Já, Við komum tveir sem ákveð þá verslun. Áhuginn kviknar raunverulega við því ég fer að hugleiða. já, Ég kynnist mínum andlega kennara og þá fer ég raunverulega að fara og feta það að fara að hlaupa meira. Og út frá því fer maður að hugsa mér heilsuna og ég fæ vinnu þarna í þessari búð sem var rekin raunverulega af nemendum Svítsín Móis á Íslandi. já, þannig það er Svítsímói hópur sem situr hann af stað eða Sem er með verslun niður í bæ, Já, sem er góð heilsa gulli betri. já, já, sem var á Njálsgötunni. En Já. þú talar meistaraðinn, Svítsímói, ég beist afsökunar á þessu. En hvernig kom til að þú fórst að fylgja honum? Það gerist raunverulega, þetta gerist fyrst 1987 þegar ég tek þátt í friðarhlaupinu. Já, þú Það er gerist nefnir best. gamall þá. Já, þá er ég 9 ára gamall og ég er uppalinn á Þingeyri í Dýrafirði Já, og hlaupið kemur þangað og þar kynnist ég hlaupinu og mig dreymir Svítsín Mói og það var mjög áhugaverður draumur, mjög svona sterkur draumur og þá út frá því þá alltaf kviknar ákveðin áhugi á svona andlegu málunum en aldrei kannski nógu mikið fyrir ég er svona árin eldri en ég var meðvitaður Svítsín Mói, ég var meðvitaður það sem hann var að gera sérstaklega þegar kom að lyftingum hann lyfti alveg óheyranlegum þyngdum og lyfti fólki og lyfti fílum og hestum og alls konar og flugvélum. Já, alveg rétt, já, hann var sá sem virtist geta lyfti öllu mögulegu. Já, hann lyfti til dæmis mjög frægt, þá lyfti hann Steingrími Hermannssyni upp fyrir höfuð á sér. Alveg rétt, alveg rétt. Það var niður í bæ. Já. Þannig að hann var mikið í því og náttúrulega þá kynnist maður svona hlutuna meira og meira. En var hann með í þessu hlaupi eða var það bara hópur af fólki sem var að hlaupa þetta friðarhlaup? Það er raunverulega einn hlaupari sem kemur hlaupandi með bílstjóra Já. og Íþróttafélag Höfrungur tekur þátt og þetta var svolítið magnað, það var þannig að hann kemur hlaupandi inn í bæinn, við erum búin að vera að bíða eftir hún svolítið lengi og svo loksins þegar hann mætir á svæðið þá talar hann hlaupið, sýnir okkur mynd af Svítsín Mói og við fáum öll viðurkenningaskjal fyrir að taka þátt og svo
hlaupum við af stað og þá var alltaf einn í einu. Þetta er svona eins og lífrok, þá hleypur einn og svo tekur annar við kyndlinum og annar við kyndlinum. Þetta er svona boðhlaup. Já. En í byrjun hlupum við öll saman, við kannski 30 krakkar. Og svo allt í einu út frá því er einhverjir foreldrar sem fylgja okkur eftir og þá er ákveðið bara við hlaupum bara þar til að Bíldudal tekur við á okkur. Þannig við hlaupum bara langleiðina, við hlaupum sko lengra heldur en Dettifoss, heldur en Dynjandi, upp fyrir Dynjanda. Já. Við hlaupum alveg hátt í 50 kilometra áður en að Bíldudal tekur sem við. Það er nú ekkert smá fyrir 9 ára börn. Já, en við náttúrulega fengum að hlaupa inn í bílana þegar við vorum þreytt og svo aftur út og það var svona, og svo vorum við eiginlega alltaf kastað út á 100 metra fresti eða meira og þá tók stifið og svo hljópan og bílinn hélt áfram og tók næstu upp og næstur út og næstu upp. Já. En þetta var svona eins og boðhlaup. Þetta var eins og boðhlaup. En þetta er rosa vegalengd og yfir fjallvegi að fara. Já. Og ég man þegar ég kem heima, ég er alveg gjörsamlega búinn á því, sko. Eina sem við fengum að borða var ykkur prins Pólo og ykkur svali. Þetta voru margir klukkutímar, sko. Já, það er ekki verið mikil næring. Nei, en samt rosa gaman og spennandi, menna við erum að hópast þarna í ykkur á nokkra bíla, fullt af krökkum. Já. Þetta var mjög gaman. Já, en þið dreymir hann og hvað finnst þér draumurinn hafa leitt þig áfram? Draumurinn er áhugaverður á því leiti að þetta var örugglega ekki nóttina eftir hlaupið, heldur næstu nótt eftir það. Ég var alveg dauðþreyttur og með hasperur og allt og ég man ekki að hafa dreymt þá en ég dreymdi örugglega 2 nóttum eftir. Já. Og það dreymir mig að Sýtjimói kemur á Þingeyri og hann hefur með sér 2 íslenska kraftlyftingamenn og það er svo fyndið, það var Andrés Guðmundsson og Hjalti Úsus. Já. Þeir koma með honum og er að setja upp svona lyftu, þar sem hann er að fara að lyfta niður á Plássi. Plássi er svona bara staður fyrir utan kaupfélagið og gamla pakkhúsið sem er elsta húsið á Vestfjörðum, eitt af elstu húsum á Vestfjörðum. Og ég sit á gangstéttinni og ég er að horfa á hann og Sýtjimói og ég sitt með 2 vinnum mínum og ég er eitthvað svona að horfa svona út frá mér og þar er Andrés Guðmundsson og Hjalti Úsus að setja upp þessa lyftu og þetta eru 300 kíló með hverju hendi sem að Gúrður er frá að lyfta og svo áður hann gengur upp að staðnum sem hann á að lyfta þá er ég allt í einu svífandi í loftinu yfir öll og ég er að horfa á hann og horfa á allt sem er að gerast og hann labbar upp að þessum stað, grípur utan lóðin og lyftir svona útrétt 300 kíló með hverju hendi og leiðurinn er búinn að lyfta þá stend ég hinum yfir götuna og með hopp og fólki og þau eru að klappa og þá lappar hann yfir götuna og tekur í hendina á mér og við löpum í burtu og löpum svona einhverja 100 metri burtu og hann er að tala við mig og hann er að segja mér einhverja nokkra hluti og eitt sem hann segir er að ég mun koma til hans þegar hann hringir í mig mjög áhugavert og ég hélt að ég var eiginlega að fara núna sko, og hann sagði nei, þú farðu bara leitt ég hringi í þig og svo hann farðu að leitt við vinniðina og ég man þennan draum í mörg ár svo ólingsárnum það gleymist hann og svo byrja að koma námskeið 2003 systir mín láti mig fá miða sem hún fann í Ráðbanka og ég mæti og leiði ég sé mynda Gúrðu þá fer ég svona finna þetta er eins og ég eigi heima hérna en ég var búinn að gleyma draumnum, ég var búinn að gleyma friðarhlaupunum, ég var búinn að gleyma þessu öllu sko og svo fer strákur sem heldur námskeið að tala friðarhlaupið og ég sagði já, ég held ég hafi gert þetta ég er ekki alveg viss en mér rámar í þetta og svo þegar ég kem inn í Hugleiðslusetrið í fyrsta skipti námskeið var haldið upp í Tónskóla Sigursveins og ég er þar alveg í 2 vikur og svo þegar ég er búinn að sækja og Sýtjimói samþykkir mig sem nemanda hjá sér og þá labba ég inn í setrið og fyrir að hugleiða með þeim og við erum bara ég er ekki búinn að fá samþykkin, ég er að bíða ég er að bíða eftir samþykkinu og ég fyrir að hugleiða í setrinu með þessu strák sem hafði hlaupið í hringinn í kringum Ísland og ég mundi ekki alveg eftir hlaupinu og svo labba ég inn í setri í fyrsta skipti og þá er stór mynd af Gúrú að lyfta og hann er að lyfta hana 7.000 pundum sem er 3,5 tonn
Já, Og lyftingin náttúrulega bara einhverju millimetra, sko. En já, hann hreyfði það, sko. Það var nóg til að hreyfa það. já, Í hendi. Og þá allt í hennu bara mundi ég eftir þessa mynd og mundi eftir drauminn og mundi eftir friðarhlaupunum og það kom allt bara bam, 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 bam. Og svo setjum við inn í hugleiðslusalnum, erum að hugleiða og allt í hennu fer hann Eymundur Matthíasson sem var með námskeið, hann fer fram og ég einn inn í salnum og svo allt í hennu hringir síminn og ég tek símann upp og það gúrú. Þannig hann að hringa í mig. wow, Og ég svara og hann biður Eymund eða Snadak, já, og ég segi ekki, ég skal ná hérna yngra aðeins á ensku segi ég. já. Og þá það gúrú sem að hringi hann og þá hafa verið að hringi mér en að tala síðan við Til Eymund. að tala við hinn, þannig að í rauninni rætist draumurinn þarna mörgum Já. árum seinna. Já, 16 árum setna. 16 árum seinna, en þú ferð þá í rauninni að fylgja hvað, kennisetningum hans eða leiðbeiningum eða Já, og ég fer að læra bara hugleiðslu, þetta er hans handleiðslu já, og fer þá mikið að ferðast sko, til New York þar sem hann bjó já, og fer þangað tvisvar allt upp í 3 ári og þá er ég byrjað að hlaupa líka þegar mikið í hans kenningu eru íþróttir, já, ekki bara hlaup, það er íþróttir sem þú raunverulega getur stundað og hefur áhuga á, þú veist hvað sem er tennis eða badminton eða körfubolti, fótbolti, bardagalistir, bara allar íþróttir, hann elskaði sjálfur fótbolta, elskaði tennis, þú veist, og stundaði sjálfur fótbolta og blak þegar hann var ungur og stundaði mikið af spretthlaupum og var meistari í sínu ashram í Indlandi 16 ári röð í 100 metra hlaupi. Í 100 metra hlaupi, það er mjög gott, já. Þannig að íþrótti var alltaf stór partur af hans og er stórt af hans leið, sko. Já. Hugleiðslu leið, því að það skiptir máli að ekki bara stunda andlegt líf, það líka með sér í lagi til þess að geta líka að setja og hugleitt lengi. Er það ekki heilbrigð sál í hraustum líkama, segir við Jú. það? Já, það er náttúrulega skiptir miklu máli. Þetta er náttúrulega musturinn okkar. Já, það líkaminn sé hraustur. Já. Hvaða stefnu tókstu í lífinu í rauninni út frá þessari handleiðslu hjá honum? Já, það breytist náttúrulega margt. Það er, sko, ég hafði verið á sjó áður, ég hafði verið að gera aðra hluti, byggingavinum og alls konar. Já. Var í Vélskólanum, fór í hann líka. En ég er í Vélskólanum á þeim tímabili sem ég kynnist aftur Sichimoy og hugleiðslunni og þá ákvað ég bara að hætta í Vélskólanum, fæ vinnu þarna í heilsubúðinni og er líka að vinna í Bláfjöllum á þessum tíma. Var nokkuð á þar. Já. Og þá fæ ég bara mjög mikið áhuga á heilsunni og fyrir að stúdera svo mikið heilsunni, að tala við sérfræðinga, lesa mikið af bókum, prófa hluti, hvað virkar á mér. Ég bjóð til dæmis til bólgubombu á þessum tíma sem ég kalla bólgubombu. Þá var það túrmeri, kanill, engifer, negull og setna bætti ég við fenugreek og það var 2004 og ég sá rosa mikið mun á fólki og þetta var bara krydd, einföld krydd. Ég leti bara taka 1-4 teskeið af öllu, blanda saman í annarkvæmt í vatni eða ananasafa, af því ananasafi er svo bólguðandi líka. Já, en þetta eru náttúrulega þessar ajurvedísku eða indversku jurtir sem hafa verið gefna sem bólguðandi í gegnum bara árþúsund. Já, það var ekki mikið það þegar ég byrjaður í heilsubúðinni að tala þessi krydd, sko. Já, nei. Og oftast var þetta þá dýrari hlutir eins og extrakt og svona, það var nóg að nota kryddin og gera það bara 2 dag, setja það í ananasafa eða vatn og þú myndir alveg finna jafn mikið mun. Já. Mér finnst það athyglisvert þetta sem þú segir með ananasafana, því að ananasafinn, það er náttúrulega mikið brómulín í ananasafa og hann hefur góð áhrif á meltinguna. Rosalega, já. Þannig en það er kannski ekki svo gott að fá góðan ananasafa í dag. Hvernig? Það er náttúrulega erfiðara, en maður bara reyna að gera sem maður getur. Já. En til dæmis ellendis og í Mexíkó og víða í Suður Ameríku og annars staðar, þá er ananasafinn og ananasi borðaður beint og það er líka vegna þess að trefjarnar í honum er að húkka og er að hreinsa sko ristilinn og ef þú ert með bandorma eða eitthvað í ristlinum þá dregur það út trefjarnar. Þetta er eitthvað sem ég þarf að prófa. Þú veist, bæta við, ég meina það er alltaf eitthvað lítið sem að prófa, þannig að þetta minnst þetta vera mjög áhugavert og mjög skemmtilegt. En þegar þú ferð að reka verslun, varst ekki bara eini starfsmaður fyrst til að byrja með?
Í ykkur tíma var ég einn og svo vorum við tveir. Það hafði einn verið að náður líka unnið áður. Já, Svo erum við oftast bara tveir. Við verðum oftast tveir og við erum að reka hana saman. Og já, svo verslunin gekk ekkit rosalega vel, þannig lagað. Hann var alltaf að borga með henni eigandinn, en já, hann var að vinna annars staðar. Þannig að við raunverulega, ég fæ hugmynd bara að við förum bara að flytja inn bætiefni. já, Í staðinn fyrir að vera alltaf að kaupa frá heildsölum, þá förum við líka að flytja inn okkar eigin bætiefni og fyrst að við erum að læra þetta og þetta gengur vel, okkar menntun, það sem við erum að læra og við hljótum að geta gert það sjálfur líka. já, Og við förum að flytja inn fullt af framleiðendum fyrir heilsubúðina Njálsgötu og Já. það ganga mjög vel og við förum inn í flest apótek og heilsubúðir að selja vöruna líka, sko. Þannig að verslunin, já, hún fer að ganga mjög vel og ég hætti þar samt 2008, endan árs 2008. já. Þá kemur eitthvað bíl hjá þér. Já, ég flytti erlendis, Já, vinna erlendis og kem síðan aftur til Íslands 2010 og þá stofnaði ég Mamma veit best. Og ég var búinn að vera til dæmis, ég hafði unnið í heilsubúð erlendis, ég aðstoða vinn minn í heilsubúð í New York í nokkra mánuði og það læri ég mjög mikið líka og tala við sérfræðinga og líka bara að starfa í svona heilsubúð sem erlendis, þeir voru langt á undan okkur í mörgu. já, það var hefur verið margt leyfilegt að nota af Já. þessi við köllum náttúruefnum Já, jurtum í Bandaríkjunum sem hefur ekki verið leyft í Evrópu út af Evrópusambandsreglugerðum og í rauninni sko því hversu næstu því of vel reglunum fylgt. já, Þannig það var líka gott, en vandamáli var líka gott því sem komst að setna voru flokkunarreglur, það er að segja Lyfjastofnun vildi bara að þú myndir borga 70.000 kall eða eitthvað svoleiðis, þá myndi þeir flokka vöruna. En það var ekkert öruggt að myndi samt fá leyfi, en þeir vildu náttúrulega myndi borga þetta flokkunargjald, sko. Já, það? Ég vissi það ekki. Nei. Þannig að þú þurftir að sækja að Ef maður vildi, já, ef maður vildi, ef það var eitthvað ákveðin vara sem vildir endilega fá inn, þá þurftir að senda inn gögn þessa vöru og borga þetta flokkunargjald. Þannig það hefur verið heilmiklar hindranir í rauninni á vegi þess að geta rekið svona verslun á þessum tíma. Já, og til að mynda þegar þið tóku glúkósaminnið á markanum fyrir heilsubúðir og stórmarkaði og settu það bara inn í apótekin. Já, Við vorum að selja til þess mánaðarskamt af glúkósaminni á 1100 krónur. Svo allt í einu fer þetta upp yfir 4.000 krónur í apótekunum þegar við mögum ekki selja þetta lengur, sem alltaf algjörlega út í hött. já, Og það var dansk leyfisfyrirtæki sem sótt að fá einkaleyfi fyrir glúkósamin. Það er að segja, þeir í skrá sem lyf á Íslandi en ekki sem fæðubótarefni. já, En svo setna gekk það tilbaka, þeir náðu þessu í mörg ár, sko, að halda þessu svona. já. Þannig þeir hafa svona, já, lagt svona einokunar Tilburði, bönd á. já. En svo náttúrulega bara vaknar fólk og fattar að þetta er náttúrulega fæðubótarefni og hefur verið alltaf skráð sem fæðubótarefni. Já. Fyrir hvað er glúkósamin nota? Bara fyrir það sem ekki vita. Já, það er verið að byggja upp brjóski í liðunum. Þannig brjóskeyðing er náttúrulega rosalega algeng hjá okkur þegar við eldumst og það er oftast líka vegna þess að við missum framleiðsluna á kollageni. Kollageni er prótein sem við þurfum til að byggja upp brjóski í liðunum. Já, Og það hjálpar til endur uppbyggingu á brjóski. Og þú gætir að taka mismandi skammta, það er ekki allir sem sömu skammtar virka á. Á Íslandi er leyft 1380 milligram per dag eða per töflu eða per skammt. já, En í Bandaríkjunum notar alltaf 1500 milligram. Þannig að þetta er líka ákveðin höft. Akkur er ekki leyft 1500 milligram, akkur þarf að vera endilega 1380. já, já, Því flesti framleiðendur eru með 1500. já, já, já. Það er ýmislegt, já. Já, en svo alltaf getur þú bætti við og nota chondroitin, þú getur nota MSM sem er brennisteinn og þú getur sett kollagen með, og við erum með til dæmis blöndu sem að virka mjög vel og fær allt og kísil og svo fær líka bólguðandi efni eins og boswellia, bromelain, turmeric og svoleiðis, sko. Allt í sama efninu. Allt í sömu dósinu. Sömu dósinu, já, það er náttúrulega frábært. Já. Sérstaklega að bólgu eða þetta líka, sko. Já, og flestir þegar þú ert með brjóskeyðingu þá náttúrulega ertu líka með bólgur. Og það sem er að valda flestu bólgunni hjá okkur náttúrulega er allt þetta glúten. Já. Og það er líka mjólkurvörurnar og það er sykurinn. Og svo náttúrulega líka grænmetisóljur sem er náttúrulega ekki grænmeti. Þetta eru bara bauna, fræ og hnetuóljur sem eru stórhættulegar. Já, það er í rauninni nýjar upplýsingar eða tiltölulega stutt síðan að þær fóru að koma fram, þær upplýsingar að grænmetisóljurnar
væri slæmum fyrir okkur. Það sem kannski versta er svona eins og ísíolían sem með 4 grænmetistegundum í. Já, sem náttúrulega ekki grænmeti, en Nei, ég veit það. þetta er náttúrulega nafnasvik og vörusvik að kalla þetta grænmetisolíu. Já. Þetta ætti gjörsamlega að vera ólöglegt. Þú hefur Já. ekkert leyfi til að kalla eitthvað sem ekki. Einmitt, samanlagðir, já. Já. Þetta eru fræolíur. Já, og hnetuolíur og baunaolíur. Já. Sem hefur verið að segja að séu grænmetisolíur. Já. Þannig að það hefur verið að búa til svona súrt ástand í líkamannum. Já. Og fólk auka á bólgur. Eykur bólgurnar, hjálpar þungmálmum og plastefnum að komast inn í frumur. Sumir segja að valdi krabbameinum. Sumir erlendir læknar sem í Bandaríkjunum tala það. Já. Og líka þú skoða myndir frá Bandaríkjunum frá ströndunum 1960, 70, 80 eða kannski 80 en 60, 70 og 50 og 40. Þú sást ekkert feitt fólk, offitusjúklinga eða svoleiðis, og það vegna þess að það voru engar grænmetisolíur í gangi eða hnetufræ og baunaolíur. Það voru allir að nota tólg eða voru að nota, þú veist, heilsusamlega eins og smjör. Já, heilsusamlega fitu og þeir notuðu svolítið, sko, ég heldur hefði notað svínafitu. Það var rosa mikið notað svínafitu og svínafita var algengust til þess McDonald's og allir þessir skyndibitastæðir notuðu svínafitu. Já. Fyrir franskarnar og fyrir hamborgarnar og steikja og allt svoleiðis. Og það er ekki alvöru góðar. Já, raunverulega. Já. Þannig að það hefur breyst. Asíu búið að nota ef þá svolítið svínafitu. Já, og líka sko, það hefur breyst mikið í Mexíkó, tók ég eftir í, þeir eru ennþá með, sumi staðir eru með svínafitu en þeir eru líka þeir eru miklu betri, maður sér það alveg og finnur það á matnum. En svo ennlega því miður þessi baunaolíur og hnetuolíur og fræolíur komnar út allt. Þeir eru ódýrar. Það eru ódýrar og þær eru stórhættulegar, það er mínu mati. Svo hægt að filtera sumar af þeim og setja á bílinn. Já, við viljum ekki tala það. En það sko, bíllinn okkar líkaminn, svo við verðum að passa vel upp á hann til þess að við í rauninni njótum hans sem lengst. Og þess vegna skiptir náttúrulega rosalega miklu máli að til dæmis þekking eins og þú býrð yfir til að geta upplýst fólk sem kemur til þín í verslunina, af því að það eru upplýsingarnar og fræðslan sem skiptir svo miklu máli þegar þú ert að tala maður við mann. Já, það er. Og fólk hefur miklu meiri aðgang að upplýsingum í dag en að hafði áður. Það er fyrir utan, sko. Þú veist, og ég ekkert einn að hafa ykkur upplýsingar, það er fólk að koma til mín og getur verið að fræða mig líka. Þú veist, það er ótrúlega fólk nennir í dag að kynna sér og lesa, sérstaklega fólk sem fyrir ekki veikindi. Þá hefur það meiri tíma oft til þess að bara kafa ofan í hlutina og virkilega læra lækna sem bara, þú veist, eru hálf bandfærdir hér og þar, en þau fara algjörlega ofan í þá bara hvað það sem var að virka fyrir ákveðna tegundar krabbameinum, lúpus, þú veist, hvítblæði og skoða svo reynslusögur skipta á rosalega miklu máli. Mjög miklu máli. Það er náttúrulega allt þetta aðgengi á bara Mr. Google. Já. Að leita til hans og það er náttúrulega... Veraldarvefurinn hefur endalaust upplýsingum og líka náttúrulega upplýsingar sem eru kannski ekki alveg sannar, en það er rosa mikið af upplýsingum, eins og ef fólk nennir að fara á pubmed.org þá getur við lesið peer-reviewed rannsóknir sem eru staðfestar rannsóknir. Ég meina það er ekki til neitt sem er sannað. Að segja þessi sanna vísindalega er ekki rétt, það er bara ekki búið að afsanna það að þetta sé ekki rétt, sko. Þú veist, það er raunverulega vísindi gangi út að afsanna en ekki að sanna. Já, en þegar ég hef verið að skrifa greinar þá hef ég notað PubMed mjög mikið og það er ef maður leitar að ákveðnum leitarorðu þá koma greinarnar mjög oft upp, þannig að það er svolítið gott að geta vísað í eitthvað. Já, því að PubMed er sko stærsti gagnagrunninn og alla klínískar rannsóknir eru birtar inn á pubmed.org. Þannig að þú veit hvað magnesium, þá ferðu það inn og þú sér kannski bara 900 rannsóknir magnesium. Og það er magnað, sko. Talandi magnesium, er það ekki bara málmálan að allir taki magnesium? Nauðsynlegt. Það er nauðsynlegasta þriðja mikilvæg stefni fyrir mannslíkamann á eftir súrefni og vatni. Og þegar maður fer að skoða hvað við erum að gera rangt, við erum ekki að anda rétt. Við öndum grunnt, erum ekki að djúpa öndun
og jafnvel erum við ekki að stunda neina íþróttir þegar þá ferða andar rétt þú ert að stunda íþróttir. Svo að drekka nóg vatn, það er mikið að sjúkdómum koma bara upp vegna vatnsskorts. Og svo náttúrulega magnesíum er þriðja mikið stærðin fyrir mannslíkamann eftir súrefni og vatni og það er raunverulega ekkert sem gerist í líkamanum sem magnesíum er ekki að vinna með. Nei, það er... Og til að mynda prótín og glúten. Og þess er svo mikilvægt fyrir okkur að skilja koffein, sykur, hveiti, þvagræsilyf, sykur, þau eru öll að henda út magnesíum og ráðast að byrja magnesíum. Og þannig við þurfum stöðugt að viðhalda magnesíum, þannig krampa, sinastætti fótabyrringur, magavandamál, svefnleysi, þunglyndi, kvíði, spenna, sinnuleysi, áhugaleysi, þetta er oft beintenging, þetta er magnesíumskortur. Og það er til mörg form af magnesíum, sum eru betri en önnur. Eitt formið sem við erum búin að selja í mörg ár og ég vann mikið svolítið með honum Hallgrími heitnum, magnesíumlækni, það var magnesíumslökun. Og það er magnesíumsítrat. Og það vinnur rosalega vel, hjálpar að losa ristilinn og þarft að þið halda, og tekur á mikið og þetta vendur líka með og gerir líka basískan. Já, það skiptir mjög miklu máli, En það er kannski ekki hentugt fyrir alla. Og svo er þetta magnesíumtórit. Tórik acid er rosalega gott fyrir hjarta- og æðakerfið. Þannig að magnesíumtórit er gott fyrir þá sem eru með vandamál í kransæðum og vandamál í hjarta- og æðakerfið. Svo er þetta magnesíummalit. Magnesíummalit er rosalega gott því að tórit og malit fara ekki í ristilinn eins og sítratið. Þá er mjög gott að taka það til dæmis eins og maliti fyrir til dæmis bólgum og fyrir þá sem eru með gikt. Hvaða gikt sem þá er magnesíummalat að vinna rosalega vel. Og svo er þetta magnesíumþreonat. Magnesíumþreonat er eina magnesíum í heiminum sem kemst í gegnum blood-brain barrierinn inn í heiladingulinn og hreinsar heiladingulinn alveg af öllu flúori. Af öllu flúori? Já. Af því að samkvæmt efnafræðinni, og ég hef reynt að rökræða þetta við tannlæknanum, samkvæmt efnafræðinni, þá það sem magnesíum gerir, það bindur sig við flúor, gerir það óvirkt og skilar út úr líkamanum. Þess vegna samkvæmt efnafræðinni, þá er flúor eitur. Það er bara þannig. Meira sem best, utan á tannkremstúpuna, það kemur alveg fram og þú ert ekki að kyngja þessu. Þetta er eitur. Já, það stendur að þú eigir að busta tennuna með en ekki kyngja því. En þegar það er náttúrulega komið í munnin, þá er það byrjað upptakaninn byrjuð leið að komið í munnin. Og fyrir upp í heila. Já. Og það eru staðfestar rannsóknir allt frá árinu 2009 og fyrir þann tíma, bæði frá Harvard og fleiri stofnunum, að flúor lækkar greindarvörstöl í börnum. Staðfestar rannsóknir. Og ekki bara ein, það er margar. Og það er bara eitt af því sem magnesíum er að gera. Magnesíum getur líka komið í veg fyrir eðlilegan þroska. Það getur líka komið í veg fyrir minnið með því að ráðast á efni sem heitir epithalín, sem er framleitt í heiladinglinum, serotonin, melatonin og arginine-mycoxin, sem er náttúrulega bólguðandi efnið okkar. Þannig að flúor er mjög mikið vandamál fyrir að það ruglar hormónastarfsemi líkamans líka. Já, það er flúor að hafa þessi áhrif. Já, þannig við eigum að taka, ef við getum, flúor út úr okkar daglega lífi. Já, ég hætti að nota tannkrem með flúor í og hætti að þiggja flúor hjá tannlækninu fyrir nákvæmlega 30 árum síðan. Já. Og mínar tennur hafa ekkert skemmst meira eða, þú veist, það hafi í rauninni ekkert skemmst. Nei, mikið af vandamálum sem fólk fara oft með tannskemmdir, þetta er alltaf bara raunverulega að þú ert ekki með basíska munn. Sykur gerir mann súran. Mjólkurvörur, hveiti, þannig að við þurfum bara að passa að munnurinn sé basískur. Þannig að þegar þú er búin að bursta tennuna þá er mjög gott að skóla munnin upp úr sjávarsalti. Sjávarsalti? Já, sjávarsalt eða himalasalt sem munnskól. Já. Það er til náttúruleg munnskól, þetta er náttúruleg tannkrem. Það er til margt sem er hægt að nota annað en flúortannkrem. Já, ég veit það. Eins og ég segi, ég hef alveg bustað tennunar í 30 ári. Ég hef bara ekki bustað með flúortannkrem. En oftast líka skemmast tennunar náttúrulega lélegt mataræði, en líka ef fólk hefur upplifað að lifa í myglusvepp, þá hefur það mjög slæm áhrif á ónæmiskerfið og taugakerfið og þá geta tennunar líka skemmst fyrr. Já, einhvern tímann átti ég kort sem sýndi við hvaða líffæri, hvaða tennur eru tengdar. Já.
Þannig að það allt sko tengt í þessum líkama. algjörlega. Þetta ein heild. Við segjum gjarnan á Íslandi sé allir tengdir og skyldir, en í líkama okkar náttúrulega bara allt tengt, við erum bara ein heild. Já, það rétt. Það Við erum bara, heilsta að vera. já, Við erum andlega verur í já, líkamanum. já, við erum andlega verur. En ég ætla að spyrja aðeins, sko, hvaða stefnu tókst í lífinu bara út af því þú varst að fylgja gúrú, eins og þú kallar hann? Já. Ég meina, tókstu stefnu hérna, ekki að drekka, ekki að reykja eða eitthvað þess aftur? Það var partur af því. Já. Ekki að drekka, ekki að reykja. Ég kem inn á leiðina 2003. Ég ekki kvæntur, þannig ég bara ákveða að vera ekki kvæntur. Já. Þeir sem að koma kvæntir, þeir eru kvæntir. Þeir sem koma og eru í sambandi, þeir þurfa bara að ákveða sig hvort að þau vilja giftast eða ekki. Þú vil helst að gúrú vildi að ef þú var að koma á leiðina með öðrum einstaklinga þá myndir þú giftast henni eða honum. Og það mjög einföld skuldbinding með að við ef þú ert að fara inn á andlega leið líka sko. Ef þú getur ekki skuldbindið að gifta þig þá getur ekki skuldbindið að fara inn á andlega leið. Nei. En ef ég myndi vilja eignast fjölskyldu þá get ég alltaf að fara, skilur, það bara undir mér komið hvað ég vil gera sko. Já. En það var bara mín lífsleið og það sem ég vildi raunverulega var að fókusa á mig og mína heilsu og mitt andlega líf. Já. Hvað hugleiðirðu mikið? Ef við myndum geta sagt, hvað tekur mikið tíma, kannski per dag? Hugleiðslan verður, eftir einhver tíma þá verður hugleiðslan bara náttúruleg. Ég get verið að hugleiða. Ég mæli ekki með því en fólk getur verið að hugleiða þegar að keyra en þá mæli ég ekki sérstaklega með því. En þú verður meðvitaðri eiginlega allt sem þú ert að gera og fókusa. Ég alltaf að hugla á morgnana og á kvöldin alveg fast en svo ég ofta dettin í hugleiðslan bara yfir daginn og það verður bara partur af lífinu. Raunverulega hugleiðsla gengur bara það að hugurinn ekki að flækja lífið þitt. Þú hefur stjórn á þínu eigin huga, þú hefur stjórn á þínu eigin lífi. Þú lætur ekkert hugan ráðskast með þig eða ytri aðstæður ráðskast með þig. Þú átt að stjórna þínu eigin lífi. Já, en það eru mjög margir sem láta ytri aðstæður ráða öllu hjá sér. Já, það margt sem hefur áhrif á fólk. Ég meina fólk með Facebook og Instagram og fólk á TikTok og fólk hér og þar, skilur að hlusta á alls konar upplýsingar og hafa kannski lítinn fókus. En það skiptir svo miklu máli að þú vitir hvað þú viljir og líka að þú vitir hvað þú viljir ekki. Og svo að vinna markvisst út frá því. Já. Heldur betur. Segðu mér, eru þið að reka námskeið eða eitthvað þess aftar? Já, við erum alltaf með námskeið nokkrum ári og þá kennum við fólki, eða raunverulega getum við ekki kennt neitt, við getum gefið ykkur aðferðir, gefið fólki aðferðir til þess að hugleiða heima. Já. Og þetta allt einbeitingar aðferðir. Því að við getum ekki kennt hugleiðslu, það bara þín eigin sál sem kennir þér að hugleiða. En við getum sýnt þér aðferðirnar sem að hjálpa þér að komast að þann stað að tengjast sálinni. Og það ákveðna aðferðir sem mjög einfalt að læra. Þetta ekkert flókin vísindi og við erum með námskeið örugglega svona 60-70 ári og það öll ókeypis. Við erum ekki að biðja greiðslu á þeim af því við getum ekki heimta greiðslu á því sem þú gerir sjálf. En það náttúrulega mjög frábært að það skulle vera svoleiðis. Ertu þá bara að auglýsa námskeiðin í gegnum verslunina hjá þér eða einhver síða? Já, það bæði verslunum okkar og það hugleiðsla.org. Þar koma námskeiðin fram. Við erum búin að vera, nú verður námskeið örugglega endaðan mars, þá verður námskeið og það verður námskeið sem ég verð með líka, ég verð á námskeiðinu. Ég hef ekki haldið námskeið einn á Íslandi áður, ég hef haldið erlendis aðalega þegar ég hef haldið námskeið. En núna, ég ætla að halda saman hérna námskeið 2. En þú ferð heiminn til þess að hitta fólk til að leiðbeina því? Nei, ég hef ekki verið í því, ég hef aðalega bara ferðast heiminn raunverulega til þess að hlaupa, taka þátt í friðarhlaupinu til að hitta félaga mín og vini erlendis, taka þátt í svona Joy Days, við kallum það Joy Days, þá hittust við, erum að hugleiða, erum með leikrit, það er sungið, sitjum og samt yfir 23.000 lög, það mikið af tónlistarmönnum á leiðinni hjá okkur, mikið af mjög færum framúrskarandi tónlistarmönnum á bara heimsmælikvarða, mikið af frábæru íþróttafólki, við erum að hlaupa, við erum með alls konar svona keppni innbyrðis svona
bara fyrir okkur náttúrulega sjálf, sko, Já, 2 km hlaup, 5 km hlaup, alls konar svoleiðis, já, alls konar keppnir líka. þannig þetta er alveg svona, Og hugleiðslur, hóphugleiðslur líka. já, mikill lífstíl sem að þið, Já, þetta er náttúrulega bara, þetta er lífstíl. já, Þú ákveður bara hvað þú vilt gera og hvað þú getur gert. Já. Að hafa þetta mismunandi hæfileika og mismunandi hluti sem það er tilbúin til að leggja til. já, En þetta er sjálfsrækt. Þetta gengur oft út af sjálfsrækt og þekkja saman sig og að sjálfsögðu, já, vita hvað þú vilt í lífinu. Það er svo margir sem eru bara, veit ekki alveg hvað þið vilja. En hugleiðsla getur hjálpað þér að finna út hvað þú raunverulega vilt Já. og hvað þú átt raunverulega vera að gera. Mér finnst svolítið skemmtilegt að ef fólk er að leita til mín í einhver ráðgjöf og annað þess að það, og það segir bara, ég veit ekki, bara veit ekki hvað ég vil, ég veit ekki þetta og veit ekki hitt og ég sé svona, en ef þú vissir það, hvað myndi það þá vera? Og þá kemur það. Já, Fólk spyr sér bara ekki réttu spurningana. nei. Við vitum allt nú þegar. Já, Þú veist, við sko, innra með okkur er allur sannleikurinn. já, Fólk er oft sagt með að, þú veist, fólk í kringum mig sem segir að ég vil fá sannleikann, ég vil vita sannleikann og ég heimta að fá að vita sannleikann. Og ég tek oft eftir að þetta fólk það fréttir náttúrulega hver segir það, en það er ekkert allir sósíal. Það er ekkert allir sem að þykja vænt lífið og tilveruna. Það er ekkert öllum sem þykir rosalega vænt fólk. Og þeir sem hafa oftast verið mjög harðir á því að vita sannleikann, sem ég kynst í gennum ævina, er ekki fólk sem að elskar annað fólk. Þetta er oft mjög sjálfhverft fólk og talar að það vilji sannleikann. En ég segi bara einfaldlega beint út við þetta fólk. Þú færð ekki að vita sannleikann og þú getur ekki fengið að vita sannleikann nema þú elskir fólk. Að því að sannleikurinn er fólkið. Að því að Guð er innan með okkur öllum. Og ef við erum að aftekja okkur frá öðru fólki, þá erum við búin að segja nei við sannleikann. já. Það er nú bara svo les. Það er ekkert flott. En mér langar aðeins svona í lokin að snúa mér að það er alltaf svona stefnur og straumar í að bæta efnaferlum og það er búið að breytast mjög margt í gegnum tíðina og svona. Hvað er mest áberandi núna svona nýtt sem er að koma inn á markaðinn? Það sem við erum búin að vera fókus á, það sem að mér fannst alltaf skorta, er fyrirtæki sem að eða blöndur sem að fókus á ákveðna hluti rosalega vel. Já, Og ég hef tekið eftir sem allan heim. Þetta er ekki bara einblínt við Ísland. Og ég fann loksins fyrirtæki sem að ég er rosalega ánægð með, sem heitir Global Healing. já, Og það er fyrirtæki sem að fókusar á mismunandi hluti, eins til dæmis þeir eru með Vein Health og það er bara akkurat upp á hjarta- og æðakerfið og æðahnúta. Þeir eru með Kidney Health sem er bara upp á nýrun. já. Að hjálpa nýrunum að losa, að hreinsa nýrun og styrkja nýrun. Ég er Þeir búin eru með að prófa Liver það, Health. það virkar mjög vel fyrir mig. Já, svo erum við Liver Health sem er fyrir livrina og það hreinsar og styrkir og hjálpar livrina að vinna rosalega vel. Svo erum við Brain Health, það er fyrir heilan og það fókusar algjörlega upp á minnið og hjálpar orkuflæðinu og hreinsa og það er magna fyrir heilan. Fólk finnur rosalega mikið mun á stundum tíma. Þannig við erum að fá blöndu sem er að fókusa akkurat á það hluti sem þarf að fókusa á. Bara á ákveðin svæði í raun. Ákveðin svæði, já. Já. Þannig eru sumir alveg þannig að þau taka bæði lifur og nýru, eins og til dæmis túnfífill, en það er rosa gott að geta fengið blöndu sem eru fókusar á ákveðin líffæri, á heilan, á ristil. Þú sem eru blöndu til dæmis sem fókusar alveg á Crohn's og IBS vandamál. Já, Það heitir Digestive Vibrance frá Vibrant Health. Já. Og mér er svo gaman að vinna með fyrirtækin sem þegar ég hitt þetta fólk, hitt þessa sérfræðinga og lækna, þau hafa svo mikið áhuga sjálf. Þau eru búin að berast við veikindi eða fjölskyldurnar eru búin að berast við veikindi og þau hafa hannað þessar blöndur út frá því að þetta sé það er best. breyta lífi. Það er ótrúlega gott, sko. Ég hef einmitt verið að nota þessar, eða ráðleggja þessar blöndur frá Global Healing á meira en hreint námskeiðum sem ég verið með þess að ég er að hjálpa fólki að losa sig við og mikið af bakteríum í meltingarveginum og sérstaklega þá í smáþörmunum og rislinu. Já. Og það er að vera að gefa alveg rosalega góða ráðlögum. Það er ég búin að því að ég náttúrulega er pínlítið eins og þú, ég er að prófa allt mögulegt á sjálfur mér áður ég er aðleikaður það og þess að ég náttúrulega gerði á síðasta ári, ég prófaði frá mörgum fyrirtækjum sem var að panta erlendis frá hana þess áttar og það var í rauninni ekki fyrir en ég fór að nota Global Healing blöndunar sem að mín heilsa batnaði eftir mjög slæma
matareitrun sem ég fekk. Þannig að það fær topp einhvern í Já. mínum bókum, Til sko. að mynda eins og Paratrex frá þeim, Já. Paratrex 1 og Paratrex 2 sem að hreinsa sníkjudýr. Já, Það alveg búið að sanna sig þessar vörur, sko. já, Það var rosalega algjörlega. vel út, já. Algjörlega. Og svo alltaf eru búin að vera að fókusa mjög mikið á Dr. Mercola vörurnar, það eru alveg frábærar. Allt rannsakað af þriðja aðila, það fer ekkert á markann sem er búið að rannsaka, þannig að þetta eru alveg efni, mikið líposómal. Líposómal því er að það búið að binda vítamínin við sólblóma lesitín sem er fita, þannig að þegar það fer niður í maga þá getur magasýrun ekki eytt upp vítamínunum. Þannig að sérstaklega þegar kemur að glútaþíón eða D3 eða C-vitamíni þá eyðist allt upp 90% af því í magasýrunum. En út af þessu Já, þannig líposómali fer ekki að nýtast fyrir það kemur niður í smáþarmann. Já, þannig að þá kemst það í gegn og þú ert að ná upptöku allt upp í kannski 80-90% upptöku í staðan fyrir töflum sem er ekki bundið í sólblóma lesitín, þá ert ekki að nýta nema kannski 10%. Það er góð punktur, rosalega góð punktur. Og nú er þetta gaman að spjalla við, ég geti örugglega verið bara endalaust að tala við þig, þannig að ég ætla að fá að bjóða þér aftur seinna, svo getum við haldið áfram að spjalla það sem ég lít á sem eitt af bestu stuðningsefnum við líkamann, það er að segja bætiefni og sem geta lengt líf okkar og gert það bara betra og flottara. Svo ég ætla bara að kveðja þig að sinni og ég segi bara, ég er að læra spönsku. Hasta luego. Hasta mañana. Takk fyrir í dag.